Espansaun mota loes iha postu administrativu Loes, munisípiu Likisá, sai ameasa ba komunidade sira ne'ebé hela besik iha mota refere, liuliu bainhira tempu udan. Xefe suku Gisu postu administrativu Loes, Kinalu Brites haktuir, bainhira tempu udan boot, mota loes fó ameasa ba komunidade sira ne'ebé hela besik iha mota ninin, inklui komunidade sira ne'ebé mak fa'an katupa, tanba kondisaun mota loes hahú la di'ak ona. Mota loes. Ami foin hasoru protokolu atu tama tan asuntu ida, Na'i Prezidente da Repúblika orsida sei bá tau matan ba mota loes. Mota mak tuan sori ne'e. Ne'e kalau a 100 metros. Espansaun mota loes iha tinan ida-ne'e mak la iha prevensaun. Ha'u bele hatete dehan 2027 mai, ponte loes mós sela. I katupa ne'ebá, katupa loes ida terkenal sela naran. Tanba espansaun mota loes iha parte Gisu nian mak parte. I ba estrada, agora no lansamentu mós la hatene programa ne'e. Maibé ita haree kondisaun estrada husi tama husi postu polísia, katupa nian ba to'o Kaulara, estrada ida be kalian be. Kinalu hatutan, mota iha suku Gisu hamutuk 25. Entaun tenke halo ponte foun, tanba iha problema ba estrada. No Ministériu Obras Públikas fó opsaun rua, normaliza uluk mota mak halo estrada, ka halo uluk estrada mak normaliza mota. Se ami sura mota de'it kali 225. Mota mós tenke harii ponte. Ne'ebé problema ida ba estrada ida-ne'e atu halo ne'e. Tanba husi Ministériu Obras Públikas mós fó buat rua. Mota uluk, no, maksudnya, normaliza tiha mota uluk, halo estrada ka, halo estrada uluk, mota normaliza. Ne'e problema ida. Ne'ebé hotu-hotu hanoin dehan lae, no tenke normaliza mota uluk. Ne'ebé ita atu hadi'a estrada ne'e atu lalais. Mota sira be sai, saida ba mota loes. Ne'e tenke ser. Tanba iha Gisu, polísia Dili, mota be ikun ne'e paling barak liu iha suku rua. Total. Ne'ebé mota boot loes, halo espansaun tama mai rai Goku sira hotu. Depois, erozaun husi foho ne'e mós ha'u ajuda. Ne'ebé espansaun mota loes ne'e la normál. Ne'e ami uluk 100 metros husi Gisu ba Atabae, agora tenke mais ou menos kilómetru 1, 300 mak ami to'o. Espansaun mota loes ne'e. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.